Faidana polè along-polongnga ka'dinto Imam Hasan Al-Basri nèka adhâbuwâghi, dhâbuna Imam Hasan Al-Basri, "Aktsiru minal asdiqa'il mu'minin." Kadhi-kadhi pabânnya' yâ andi' bhâreng orèng mukmin sè samporna imanna. Al-mu'min ahlil kamal. Orèng mukmin sè samporna akhlakka, orèng mukmin sè samporna imanna. Apa-napa, dhâbuna Imam Hasan Basri, "Fa innahum yasyfa'una ba'dahum ba'da." Mereka paghi' è ajunanna Allah sè bhâkal salèng palang patang tolonga. Mereka orèng-orèng mukmin sè lakar la andi' pangkat è ajunanna Allah sè kowat imanna, tantona para ulama ar-rabbaniyun, ulama sè lakar la adidik. Adidik molaè dâri alif, ba, ta, sampè' dâri akhlak kènè' sampè' akhlak rajâ, nèka rabbani nyamana. Ulama rabbani, ulama sè adidik santrè molaè dâri kènè' sampè' dâ' ka rajâ. Pabânnya' dâri orèng-orèng abhâreng ka ka'dinto. Apa-napa Imam Hasan Basri? Paghi' è ajunanna Allah Ta'ala mereka andi' porsi bânnya', patang tolong, patang narèk, reng-bhârengnga, kemma tang bhâreng lambâ' è dhunnya, kemma tang bhâreng lambâ' tako' bâdâ calaka' èangka', tako' mènta syafaat tolongan ètèmbhângan ètolonga. Dhâbuna Imam Hasan Basri, kakè tao yâ, ketika itu dhâggi' orèng-orèng kafir paca ajhelling, padâ ngoca' è dâlem kabâdâ'ân nangès, "Ma lana min hamimin." Adhu, kastana yâ, engko' lambâ' lo' andi' bhâreng-bhâreng bhâghus è dâlem dhunnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, sadhâjâna para hadirin, para ikhwan, para alumni dâri Pondok Pesantren Kiai Haji Basyir Fadlillah rahmatullah alaih, sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Bil akhas hadir di tengah-tengah kita, guru juga guru kita bersama, Fadilatul Mukarram Kiai Haji Jamal Ridwan Akbar, sè dâ' salèrana jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimin. Tak kami lupakan bil akhas segenap keluarga besar Fadilatul Mukarram almarhum Kiai Haji Basyir Fadlillah, sè dâ' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'zimin. Alhamdulillah, mator pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma lèbât samangatta para ru-ghuru kita bersama, lèbât idin dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon kaduwâ kalè'èpon kita bersama èpapolong bi' ajunan Allah, èpakompol, èpatapangghi bân èpaalèngghi è tempat sè insyaallah penuh barokah, penuh futuh, yang akan menjadi saksi bisu kita bersama kelak di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat sè dhimèn èlèngghi'in kaulâ bân ajunan ngafalaghin, ngajhi, bahkan ngabdi dâ' ru-ghuru, khususnya dâ' ka almarhum Kiai Haji Basyir Fadlillah. Samoghâ malar mandhâr apolonga pangghi è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sareng sadhâjâ ru-ghuru kita bersama è kèngkèngnga malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin ya rabbal alamin. Para tan-tarètan sadhâjâ, kita ketahui bersama bahwa è saat mangkèn ka'dinto hari Senin tanggal 2 Syawal, sè ka'dimma kaulâ bân ajunan kèngèng saarè melaksanakan Lebaran Idul Fitri bersama. Kita ketahui bersama bahwa sebagian dâri reng-bhâreng kaulâ bân ajunan lo' bisa hadir è saat mangkèn, asabâb sala sèttong mungkin dâri beliau-beliau ka'dinto ta' bisa ghubâr dâ' Madhurâ, ta' bisa along-polong sareng keluarga asabâb virus corona sè ampon mawabah ka'dinto. Malar mandhâr ceppet èangka' bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Namong tan-tarètan sadhâjâ, Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Lambâ'. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Ngaonèngè. Ajunan Rasulullah adhâbu, È dâlem pambârâmpan riwayat dhâbuna ajunan Rasulullah, ketika ajunan Kanjeng È bâktona ajunan Rasulullah bâdâ neng paperrangan Perang Tabuk, sabâgiyân dâri sahabat ka'dinto ta' bisa ngèrèng dâ' ka paperrangan asabâb bâdâ alasan udzur. Akhèrra ajunan Rasulullah mator, adhâbu dâ' para sahabat, "Inna bil Madinati qauman, inna bil Madinati qauman ma qata'tum wadiyan wa la salaktum tariqan illa wa hum ma'akum. Syarakukum, asyrakukum fil ajri." Dhâbuna ajunan Rasulullah, "Kakè tao, yâ, sabâgiyân dâri tan-tarètan kakè sè è Madinah." Dhâbuna ajunan Rasulullah, "Sanajjân lo' abhâreng kakè satèya, sanajjân mereka lo' neng sèttong bâdânna abhâreng kakè kabbhi, tatapèna mereka kakè lo' dâpa' dâ' sèttong tempat, kakè lo' dâpa' bân lèbât neng sèttong jhâlân, kecuali pada hakèkatta mereka abhâreng bi' kakè kabbhi. Syarakukum fil ajr." Kakè ollè ghânjhârân bârâmpa dâri ajunan Allah sè noro' aperrang bi' engko' è Perang Tabuk. Mereka sè bâdâ è Madinah jhughân èbèrri' ghânjhârân enga' jârèya kèya bi' ajunan Allah. Pas Kanjeng Nabi Muhammad nerrossaghi, "Habasahumul udzur." Mereka lo' bisa noro' karna bâdâ udzur. Mereka lo' bisa apolong karna mereka andi' alasan sè mungkin lo' madâpa' dâ' kanna' dâ' ka'dinto dhâbuna Rasulullah. Padâ è sa'at mangkèn ka'dinto, kita apolong è dâlem sèttong tempat, kita apolong è dâlem ghuru kaulâ bân ajunan. Subhanallah, sabâgiyân tarètan bi' ajunan Allah Ta'ala sanajjân ta' dâpa', sanajjân ta' apolong, saponapa ghânjhârân sè èkollè fadilah bi' ajunan, èkollè sareng tan-tarètan kita sè lakar la ta' bisa dâpa' kèng karna udzur, malar mandhâr padâ ètarèma sadhâjâ bi' ajunan Allah. Amin, ya rabbal alamin. Para tan-tarètan, ikhwan sadhâjâ, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kita bersama ka'dinto è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto bâdâ neng suasana Lebaran, Idul Fitri. Bân insyaallah kita rasakan bersama kadhi napa dhâmmangnga bhâdhân, kadhi napa bersihna jiwa kaulâ bân panjhennengngan along-polong neng hari sè Fitri ka'dinto. Tadâ' laèn ponapa nyebbhâbbhâ Yaumul Jaizah. Sèttong arè sè bi' ajunan Allah Ta'ala sè bâri' ampon èlalui sareng kaulâ bân ajunan, arè tellasan, arè bâlessan dâri ajunan Allah. Èkoca' Idul Fitri, Al-Fitri èkala' dâri fitrah, ama'na tabi'at aslina ommat manossa, tabi'at aslina manossa sè bersè dâri ijab, sè bersè dâri panyakèt atè, sè bersè dâri panyakèt-panyakèt jhubâ', sè bersè dâri berrâ' dâlem bân sapancemma. Apa-napa arè tellasan mè' èkoca' arèna jiwa sè bersè, karna kaulâ bân ajunan, alhamdulillah, sabulân bhenteng è bulân Ramadan ampon adidik, bahkan tarbiyah dâ' ka jiwa kita masing-masing. Neng arè-arè bulân Ramadan, bi' Allah Ta'ala soro jâgâ napsona. Kita pegghellâ èampet polana apasa. Kita ama'siyadhâ ètahan napso karna apasa. Kita terro ngalakona bhârâng sè mungkin bi' ajunan Allah Ta'ala èlarang, èjâgâ bi' kita bersama selama sabulân bhenteng. Apa saropa bi' malaèkat kaulâ bân ajunan, maos Qur'an, nyambhung bhâlâ, ta'dhim dâ' saseppowan, ta'dhim dâ' ka rèng seppo, ta'dhim dâ' tatangghâ, nahan napso, sèngghâ patot neng awwal arè neng bulân Syawal, bi' ajunan Allah Ta'ala kita bersama èsapora dusana. Insyaallah padâ èbebasaghi dâri apoy naraka, asabâb pasa kita bersama sèttong arè sè èkoca'aghi hari sè fitri, hari kembali ke fitrah manusia. Abâlina kaulâ bân ajunan ommat manossa dâ' tabi'at asal, tabi'at sè bersè, tabi'at sè ghântheng, akhlak sè bhâghus, asabâb tarbiyah, asabâb jhâ-ngajhâna kaulâ bân ajunan sabulân bhenteng. Alhamdulillah, neng hari kedua kita ditakdirkan bersama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memenuhi panggilan ru-ghuru kaulâ bân ajunan. Apolong polè è pondhuk sè lambâ' toman èabdi'in bi' kaulâ bân ajunan. Nurun ala nur, tèra' è attassa katèra'an, ghânjhârân è attassa ghânjhârân, fadilat è attassa fadilat, kalabân syarat malar mandhâr padâ ikhlas sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', para tan-tarètan, ka'-kaka', lè'-alè' alumni sadhâjâ. Alhamdulillah, mon kaulâ bân ajunan ghellem mamèkkèr è sa'at malem mangkèn ka'dinto, coba tanyakan kepada kita, diri kita masing-masing. Anapa panjhennengngan mè' hadir dâ' ka'dinto? Anapa panjhennengngan mè' entar apolong dâ' ka'dinto tempat? Ponapa kèng polana bâdâ bisnis? Ponapa kèng ghân-dhâghângnga kaulâ bân ajunan? Ponapa kèng andi' sosial, kepentingan sosial dâ' masyarakat? Demi Allah, bhunten. Kaulâ bân ajunan apolong neng ka'dinto tempat, fillah. Karena Allah. Apolonga panjhennengngan dâ' ka'dinto tempat bânnè karena dhunnya, bânnè kepentingan bhâdhân, bânnè kepentingan sosial sè laèn. Lerres padâ bhâghus. Tapè coba pèkkèr, tan-tarètan sadhâjâ. Kita syukuri bersama dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan apolong dâ' ka'dinto lillah wa fillah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa panjhennengngan apolong? Nèka pentingnga alumnina, alumnian, apolong alumni-alumni sèttong kelompok bhâghus, sè lakar la ponapa? Sè lakar è dâlem bâddhâna èlmo. Panjhennengngan apolong ta' kèng polana lambâ', polana ngajhi ka'dinto, tarètan. Ta' kèng polana sèttong paènoman kaulâ bân ajunan. Ta' kèng polana sèttong kètab, sèttong èlmo, sèttong ghuru. Li ajli hadza, karena ka'dinto kita bersama apolong. Mon bi' kaulâ sampèyan èpèkkèr, èpalempowan, èpalempowan, ponapa dhibuna lako? Fillah. Nèka sè èkoca' karena Allah. Apolong kita bersama è ka'dinto tempat, bânnè kèng polana ghâlânon, anis bisnis. Terros, orèng apolong è dâlem bisnis. Kabhâghusân panjhennengngan apolong bân tarètanan bhâreng pasar, ayo abisnis, niat pateppa' karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk keluarga, untuk nèka lerres. Tapè mon padâ ètèmbhâng, ponapa pada dasar asal mereka dari bisnis? Panjhennengngan ponapa? Èlmo, ulama, ghuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi molja ètèmbhâng kompolan-kompolan molja sè laèn. Lebbi pantas, lebbi tèngghi pangkaddhâ ètèmbhâng pangkat-pangkat tèngghi sè laèn, malar mandhâr ètarèma bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Ta' tèng-ngèntèng, ajunan Rasulullah adhâbuwâghi neng hadis qudsi sè riwayataghi bi' Imam Muslim, Allah Subhanahu wa Ta'ala pagghi' neng arè akhèrat, ketika manossa apolong sakabbhiyânna, Allah Ta'ala adhikanan, Allah Ta'ala asiyaran, è bâkto panjhennengngan kita bersama apolong è ka'dissa tempat neng mahsyar. Bi' Allah Ta'ala, "Ainal mutahabbuna bi jalali? Ainal mutahabbuna bi jalali?" Ketika manossa bi' Allah Ta'ala ampon la marè èpotos otabâ bhâkal èpotos bi' Allah Ta'ala, manossa kamma lambâ' sè toman along-polong abhâreng è dhunnya, kèng karna engko'. Kemma'an ayo jâgâ kabbhi, sapa lambâ' sè along-polong, tapè èmodin tojjhuna kakè apolong bânnè kèng bisnis. Tojjhuna kakè apolong bânnè kèng polana andi' kagiatan apa. Engko' mènta dhâbuna Allah Ta'ala, kakè kemma'an lambâ' sè along-polong sèttong tempat abhâreng artèna. Sè areng-bhâreng sèttong tempat salama odhi' kandhi-andhi bhâreng, sè adâ' alasan è dâlem bhârengnga, kèng karna engko' dhâbuna Allah Ta'ala. Bâdâ kamma bi' ajunan Allah Ta'ala, "Udhilluhum, udhilluhum fi dhilli, yauma la dhilla illa dhilli," dhâbuna ajunan Allah. Ayo kana, bi' engko' kakè èpanaongan neng arè. Sè dimma arè satèya, adâ' ong-naongan kecuali tang ong-naongan, dhâbuna ajunan Allah. Semoga malar mandhâr kepada kita bersama. Amin. Allahumma. Nèka pentingnga ngèrèng, sebelum kita melangkah lebih jauh ka'dinto, ngèrèng sokkorèn tan-tarètan santrè. Sokkorèn ka' alumni sadhâjâ. Panjhennengngan hadir ka'dinto bânnè sakadar ghâlânon atahlil. Panjhennengngan hadir ka'dinto ghâlânon bânnè kardhu sakadar dzikroyat, mengenang masa-masa kita lambâ' sè nasrèp, sè asapowan, sè nga' nèka bânnè. Bânnè namong sakadar ka'dinto lerres bhâghus. Tapè èngè'è, bâdâ enten è dâlem sè lebbi berharga, bâdâ enten è dâlem sè lebbi tèra'. Ponapa? Hubungan panjhennengngan ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan apolong sabhârengan, sakamar, satarètanan, sapondhuk è tèngkina ka'dinto, fillah. Ta' kèng polana karna Allah. Panjhennengngan ngajhi lambâ' ta' kèng terro mo'onènga bhâdhân. Panjhennengngan sambung dâ' para ulama, ghâlânon ta' kèng terro mo'onènga bhâdhân atas syarè'atta Allah. Panjhennengngan ngajhi Qur'an dâ' ka para ru-ghuru ka'dinto ta' kèng karna Allah. Nèka sè maksod fillah. Kita tanang, kita abhâreng ka songay lambâ' bersama, akombâ lambâ' bersama, nangebburan è songay. Ghellâ' non abhârengnga panjhennengngan karna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana bi' ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Dhâbuna ajunan Rasulullah. Ma'nana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna fil jannati, inna fil jannati la ghurafan, la amudan, la amudan min yaqutatin." Kakè tao, yâ, dhâggi' è sowarghâ dhâbuna Rasulullah bâdâ pang-pang rajâ sè èghâbây dhâri bâto yakut sowarghâ. "Alaiha ghurafun min zabarjad." È pang-pang ghellâ' bânnya' kamar-kamar sè dhâri bâto zabarjad. Dhâbuna ajunan Rasulullah, "Tabassu kama yabassul kaukabud durri." Sabbhân-sabbhân kamar pèra', sabbhân-sabbhân kamar aderruk pèra' sonar. Padâ bi' sonarra bintang sè palèng pèra' è langngè'. Sahabat mator, "Ya Rasulullah, man yaskunuha?" Kanjeng Nabi, pasèra paghi' bi' Allah Ta'ala sè bhâkal èsabâ' neng tempat-tempat sè nga' ka'dinto, tempat khas bi' Rasulullah èsebbhut kalabân hadis khusus. Dhâggi' bâdâ sèttong tempat bi' Allah Ta'ala sowarghâ nèka èghâbây napa? Bâto yakut. Neng bâto yakut panjhennengngan. Sala sèttong ahjar karimah, bâto molja ka'dinto, konèng, bâto cabâ', orèn, bân samacemma. Èghâbây nèka bi' ajunan Allah. Laèn sowarghâ sè laèn, èghâbây dhi' emmas, dhi' pèra', dhi'. Tapè khusus ka'dinto bi' Allah Ta'ala èghâbây dhi' bâto yakut, bâtona bân samacemma. Bi' Rasulullah kakè tao kamar è dâlem dhâri bâto zabarjad, sè biru padâ bi'. Dhâbuna Rasulullah, "Laèn bu pèra' padâ bi' terrang bintang Porteka è attas." Sahabat mator, "Ya Rasulullah, man yaskunuha?" Pasèra Kanjeng Nabi sè bhâkal alèngghi è attas? Rasulullah nyebbhut sèfat tello'. Bi' Kanjeng Nabi, "Al-mutahabbuna fillah." Sèttong, orèng lambâ' sè toman areng-bhâreng è dhunnya. Ada alasan kenapa mereka berteman dulu di waktu hidup è dhunnya ka'dinto. Tadâ' alasan, engko' lebur ka kakè karna Allah. Engko' abhârengnga kakè kèng karna Allah. Ghellâ' non ghâmbhârân kènè' tarètan morèd bân ustad. Ponapa mè' abhâreng mè' akor è madrasah ka'dissa'? Bânnè kèng polana ghellâ' non dhunnya, bânnè. Bânnè kèng polana sakadâr bhâlâ, bânnè. Tapè lebbi ketika kita hendak ingin memikir, mon panjhennengngan ghellâ' mamikir bân samacemma, ka'dissa' hubungan sè èkoca' fillah. Hubungan kita bân ghuru. Hubungan panjhennengngan sabhârengngan è ka'dinto tempat. Al-mutahabbuna fillah. Sè nomer duwâ', wal mutalaquna fillah. Orèng lambâ', subhanallah. Bi' Allah Ta'ala, bi' ajunan Rasulullah, kalabân Allah Ta'ala èbukka' sè lebbi lèbâr. Bahkan, al-mutalaquna fillah, sè toman along-polong, sè toman apol-kompol, bânnè kèng polana bhârâng laèn, bânnè kèng polana dhunnya, sanajjân niyatta bhâghus, bânnè kèng polana karna kèng ka ara'-ara'. Ghellâ' non sambungan bhâlâ silaturrahim, nyambung bhâlâ pangkat tèngghi ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ketika ghellâ' molos lillah fillah, èsebbhut laèn bi' ajunan Rasulullah. Al-mutalaquna fillahi azza wa jal, wal mutabadiluna fillahi azza wa jal. Tello', orèng sè areng-bhâreng kèng niyatta karna Allah, orèng sè along-polong sèttong tempat pangajiyân. Sampèyan entar dâ' pangajiyân para kiyai, para ustad, ru-ghuruna panjhennengngan, ketika koloman, ketika rutinan, apa namè arampak, anamè asalaman, anamè akompol, ponapa kèng ghellâ' non ngurus, napa nyamana dirkam, ponapa kèng ngurus dhunnya, ponapa kèng ngurus warisan, ponapa kèng abis è pasar, sanajjân kalakowan bhâghus cèdhâ' sè ghellâ'. Bhunten, Kèyaè. Kaulâ apolong ka'dinto tempat ajhârân. Ajhârân apa? Ajhârân èlmo. Èlmo napa? Syariat. Untuk pasèra? Lillahi ta'ala. Nèka apolong karna Allah. Sè nomer tello', al-mutabadiluna lillah. Sè asadhâka. Sè la-kala ka asadhâka, ainfak ka masjid, ainfak ka madrasah, ainfak dâ' tempat-tempat sè laèn kabhâghusân, sè kèng karna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelak, merekalah yang akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala è ka'dimma, è sowarghâ sè dhâbuna Rasulullah, èbângon dâri bâto yakut, èberri' kamar dâri bâto zabarjad, bân alhamdulillah, tello' kompolan ka'dinto èlakonè panjhennengngan kabbhi. È sa'at samangkèn, panjhennengngan lo' apolong, panjhennengngan lo' akompol, ta' kèng pola bâdâ cinta sè karna Allah. Cinta ikhlas, demi Allah, panjhennengngan mon lo' lebur lo' kèra apolong. Panjhennengngan mon lebur, ghâlânon, ghânjhâ ngajhâ polong, kodhu makalowar modâ'â bân kamonafikan. Tapè alhamdulillah, ghâlâ malong-polong ka'dinto, ta' kèng pola bâdâ mahabbanan. Kecuali man habasahumul udhru, nga' ghellâ' sè è adâ'. Sè nomer dua, al-mutalaqun, panjhennengngan bânnè kor-kona bhâreng, karna orèng abhâreng bisa jadi lo' apolong, tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan, panjhennengngan è Sampang, bâdâ sè Mekkasem, bâdâ Sorbhâjâ, bâdâ sè Katapang, bâdâ sè Bhângkalan. Bisa jadi karo ghun sakadar tang bhâreng, tapè lillah. Mangkèn ka'dinto bânnè karo ghun apolong, talaqau. Abhâreng bân apangghi, bahkan neng mangkèn ka'dinto kita bersama onèng, natabadal. Kenapa? Kita saling memberi. Alhamdulillah, bi' bungkus kaulâ bân ajunan, bi' ka'-kaka' kaulâ bân ajunan, malè dhâddhi tambâna amal kaulâ bân ajunan. Bânnè karo ghun sakadar ngènom è ka'dinto tempat. Bânnè sakadar artèna masyrab, ngènom èlmo bân akhlak è ka'dinto. Tapè ngèrèng, kita pakalowar bhârâng sè lebbi dâri kaulâ bân ajunan. Bâdâ iyuran, bânnè ghâlânon, bâdâ sombhângan, sanajjhân ghellâ' lo' bersifat wajib bân samacemma. Tapè èmodin, ana panjhennengngan mè' nyabâ'. Ana panjhennengngan mè' makalowar onto' napa? Lillah, kan sanèka. Bânnè kèng soro ghâlânon nyabbhur bhândhâ, bânnè kèng soro, tapè lillah. Alhamdulillah, sakalè aghi' sokkoran bersama, tello' hadis èsebbhut bi' ajunan Rasulullah. Orèng sè areng-bhâreng, orèng sè along-polong, orèng sè patang sombhâng karna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' èsabâ' è sowarghâ sè khusus bi' ajunan Allah, sè semma' bi' ajunan Rasulullah, along-polong. Amin, Allahumma. Sabuna para ulama, tan-tarètan sadhâjâ, orèng mutahabbuna fillah ka'dinto, lo' kèng cokop apolong, bânnya' faidana. Torè sakonè' bânnya' kala' faida kaulâ bân ajunan. Sè dhâbuna ulama nomer sèttong, neng ka'dinto bâdâ tanafus. Bâdâ ponapa nyamana, bâdâ salèng, ponapa nyamana, patang tèro è dâlem kabhâghusân. Dhâbuna ulama, sala sèttong orèng along-polong lillahi subhanahu wa ta'ala, ketika apolong panjhennengngan ngolodhin arè tang bhâreng, masyaallah. Nèka kala' bân pèkkèr, ta'-kaka', tan-tarètan alumni. Arè, masyaallah, engko' ngèdhing lebbi istiqomah. Arapa engko' mè' bâdâ è bâbâna? Kaulâ èmot lambâ' sabuna Kè Basyir Fadlillah rahmatullah alaih malar mandhâr dhâddhi èlmo sè amanfaat. Amin. Allahumma. Èngèn dârâ è ka'dinto tempat. Èngèn. Mon kakè bâji', ponapa nyamana bâji' dâ' ka nè'matta Allah sè èbâghi dâ' ka tarètanna bâ'ân otabâ dâ' ka bhârângnga kakè, ajiyâ hasad kana ajiyâ lo' ollè. Tapè mon bâji' enga' rèya ècontona rèya. Tangkèng bâji' è dâlem kabhâghusân ajiyâ bânnè hasad, ajiyâ nyamana ghibthah. Subhanallah. Arè, masyaallah, afala sè bânnya'an, contoh, iyâ, afala lambâ'. Arè, masyaallah, bhâjângnga salalu èlanggar, arapa engko' mèlo enjâ', engko' terro. Ketika abâ' nèka sala sèttongnga, ponapa nyamana panyebâbbhâ, otabâ sala sèttong buwâ bân hasèlla ketika kita bersama along-polong è dâlem kabhâghusân. Panjhennengngan lo' kèra onèng dâ' ka akhlakka, dâ' èlmona, bân ibâdâna, tarètanna panjhennengngan sè laèn, kecuali sampèyan apolong. Ketika kita apolong, adhu, salambâ' engko' ngèdhing, adhu, masyaallah, alako tapè bellas ka masjid. Adhu, tang bhâreng lambâ' è pondhuk, masyaallah, ko' ahobâng ca'na adhu bellas, semma' dâ' ulama, semma' dâ' ka asatid, semma' dâ' bhârâng bhâghus. Neng ka'dinto kita napa tergugah hati ka'dinto untuk napa? Apa-napa mè' laènna? Padahal pondhuk kita satu, ghuru kaulâ bân panjhennengngan sèttong, kètab lambâ' sè ajhi padâ, apa-napa kaulâ mènten? Apa-napa kaulâ mèlo' bisa? Arèncang lebbi bânnya' tahajjud bân samacem la neng ka'dinto ngèrèng, sehingga kita bersama sakonè' demi sakonè', patang julu, patang tampa, sabâbâna bisa narèk ka attasan, malar mandhâr apolonga sampè' dâ' sowarghâ. Amin. Allahumma. Sèttong, nèka sala sèttong faèdah napa kita bersama bisa saling ngangka' akhlak bân samacemma tan-tarètan. Sè nomer dua, sala sèttong mahabbah dâri al-mutahabbuna fillah ka'dinto, ponapa? Ketika kita bersama along-polong kèng karna Allah, nèka bisa saling terbuka untuk saling makènga'. Nèka mungkin. Laèn mon sampèyan apolong neng kompolan-kompolan laèn, kaulâ andi' bhâreng, masyaallah, mancanagara dâri pulau-pulau laèn, napa kaulâ bisnis. Bisa jadi mon adâ' lèrèghân ka Allah, bisa jadi mon adâ' lillah wa fillah, ketika mereka lo' abhâjâng, ketika mereka andi' kalakowan sala, kaulâ lo' bângal, Pak, untuk ka'-kaka' sadhâjâ untuk ghâlânon manglo bân mateppa'. Nangghina perang besar, tapi kita, masyaallah, Al-mutahabbuna fillah, orèng sè along-polong kèng karna ajunan Allah Ta'ala, èbukka' dhâdhâna bi' ajunan Allah Ta'ala. Ngèrèng, ghâbây kasadaran ketika kita bersama andi' kakorangan, panarèma dhâdhâ, mon bâdâ tarètan alumni ka'dinto, tarètan kaulâ bân ajunan makènga'. Allah lo' kèra manyoro sèttong orèng untuk makènga' tarètan sè kalèro, kèng mon lo' bi' Allah Ta'ala èkasokan ènsaèna. Ka'dinto faidana. Panjhennengngan bâng lo' kakè jhâ' lako nga' rèya sè nga' rè kalèro. Pasadar, kita satu alumni. Nèka utusan takonan dâri Allah, karetteghân dâri ajunan Allah Ta'ala. Sèttong tandhâ jhâ' sampèyan ghi' kasokan ènsaèna bi' ajunan Allah Ta'ala. Èmot polè sala sèttong, Allahu a'lam, kaulâ loppa dhimèn. Allah, ta' onèng langghâr ka'dinto Kè Basir otabâ Kè Jamal. Tapè kaulâ èmot ka'dinto. Bâlâ palèng sara ketika sèttong orèng adâ' bângal untuk ngoca'. Kaulâ èmot, tapè ngèrèng lèbât kesadaran kita bersama al-mutahabbuna fillah ka'dinto, terbuka atè kaulâ bân ajunan, sala bâlâi engko', Ka'. Alhamdulillah, malar mandhâr tetep akor kompak sampè' dâ' sowarghâ. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', tan-tarètan sadhâjâ, tan-tarètan alumni, mungkin sè terakhir, èngghi, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan apèkkèr polè. Ponapa pèkkèran kaulâ bân ajunan bi' Allah, mahma sahhatin niyah, èmotin. Ketika sah niyat panjhennengngan, mènana dâlâ jhâ' Kè Lukman, pèikhlassaghi, tarètan. Pèikhlassaghi, dâri dâlemma atè, ngèrèng pèikhlas. Apolong, atèngka, dâ' ka'dinto tempat è salangkengnga panjhennengngan untuk la diudur, pèikhlassaghi, pakèng karna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttongaghi, subhanallah. Faidana polè along-polongnga ka'dinto Imam Hasan Al-Basri nèka adhâbuwâghi, dhâbuna Imam Hasan Al-Basri, "Aktsiru minal asdiqa'il mu'minin." Kakè kabbhi, pabânnya' yâ, andi' bhâreng orèng mukmin sè samporna imanna. Al-mu'min ahlul kamal. Orèng mukmin sè samporna akhlakka, orèng mukmin sè samporna imanna. Apa-napa, dhâbuna Imam Hasan Basri, "Fa innahum yasyfa'una ba'dhum ba'dha." Mereka paghi' è ajunanna Allah sè bhâkal salèng palang patang tolonga. Mereka orèng-orèng mukmin sè bhâkal andi' pangkat è ajunanna Allah sè kowat imanna, tantona para ulama ar-rabbaniyun, ulama sè bhâkal adidik. Adidik molaè dâri alif, ba, ta, sampè' dâri akhlak kènè' sampè' akhlak rajâ, nèka rabbani nyamana. Ulama rabbani, ulama sè adidik santrè molaè dâri kènè' sampè' dâ' ka rajâ. Pabânnya' dâri orèng-orèng abhâreng ka'dinto. Apa-napa Imam Hasan Basri paghi' è ajunanna Allah Ta'ala, mereka andi' kursi bânnya', patang tolong, patang narèk, reng-bhârengnga, kemma tang bhâreng lambâ' è dhunnya, kemma tang bhâreng lambâ' tako' bâdâ naraka èangka', tako' mènta syafaat tolongan ètèmbhângan ètolonga. Dhâbuna Imam Hasan Basri, kakè tao yâ, ketika itu dhâggi' orèng-orèng kafir padâ ajhelling, padâ ngoca' è dâlem kabâdâ'ân nangès, "Ma lana min hamimin." Adhu, kastana yâ, engko' lambâ' lo' andi' bhâreng-bhâreng bhâghus è dâlem dhunnya. Nèka sokkor, tarètan, panjhennengngan mangkèn apolong para santrè kabbhi ghâlânon è ajunanna para kèyaè, è ajunanna para ghuru. È angghâr, è tempat saksè bisona panjhennengngan è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat napa sè korangè sokkorè? Nè'mat napa sè èkakafèrraghina ka Allah ketika panjhennengngan bâdâ è tengnga'na kebbhunan sowarghâ nga' ka'dinto? Mènana hadirin tan-tarètan sadhâjâ, di ka'dinto ponapa, ya Allah? Betapa nikmat ketika orèng-orèng sebatas otabâ sekelas beliau ka'dinto bi' ajunan Imam Hasan Basri, para tabi'in, para sahabat ka'dinto, ketika adhâbu è dâlem bhârâng sè lo' bisa èijtihadin, nèka hokomma padâ bi' hadis ajunan Rasulullah. Nèka ngastètè bânnè dhâbu tèng-èntèng. Bahkan dhâbuna ajunan Rasulullah bânnya' bahwa orèng mukmin nyafa'atin sèttong ka sèttong, tantona bânnè orèng mukmin biyasa. Pabânnya' ngala' bhâreng, lebbi-lebbi dâ' remma lèbât al-mutahabbuna fillah, tapè dhâbuna ulama, mahma sahhat, è salangghâ ghellâ' sah kabhârengnga panjhennengngan. Èmodin lambâ' bi' Kè Basir, bhâjâng tegghu' jhung. Nèka èmodin. Bahkan kalau kita merujuk dâ' para kitab-kitab para ulama, ghâlânon bhâjâng ka'dinto sala sèttong sè nonthong orèng soro abhâjâng dâri du'a bân syafa'at orèng-orèng samporna ka ajunan Allah. Ghâlânon-ghâlânon napa polè pangkat orèng mukmin biyasa, Rasulullah bi' Allah Ta'ala ècegghât lo' ollè nolongè orèng soro abhâjâng. Di ka'dinto ngèrèng tegghu'in bhâjâng ka'dinto, tan-tarètan, sarèpot-rèpot enga' napa bingkèngèn lambâ' ma' kaè sè sabbhân arè. Maèmot kaulâ bân ajunan ponapa? Sènga' Islam tengnga abhâjâng. Ngartè? Nèka rajâ arbâr. Karna orèng mon abhâjâng jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Naudzubillah, naudzubillah. Bâdâ orèng andi' karosagan sèttong kalakowan. Naudzubillah. Masalah riba, seumpama. Lo' kèra tacampor dâ' dhusa-dhusa sè laèn orèng mon samporna bhâjângnga, tarètan. Ketika kita andi' kakorangan ka'dinto, kakorangan ka'dinto, nèka sèttong dhisa la pabessè'. Bhâjâng èpateppa'. Ketika bhâjâng ka'dinto èpateppa', bisa jadi ponapa? Ketika ghellâ' andi' kasala'an bâ'-abâ' bi' Allah Ta'ala, èpakon bi' Allah sala sèttong makhluk kaangghuy maèmot, mateppa' kaulâ bân ajunan. Sè asalla kalèro bisa atobât, sè asalla dhân-bâdhân bisa èpateppa' lèbât ghundhâghân dâri ajunan Allah. Ponapa? Bhâjâng. Tegghu' bhâjâng. Orèng mon abhâjâng mostè samporna pasana. Tegghu' bhâjâng. Orèng mon abhâjâng lo' kèra tacampor dâ' bhârâng haram. Mon tacampor, mostè dhuli atobât. Lo' kèra tacampor, mon tacampor, mostè dhuli abâli. Imma abâli kalabân kasadaran jiwana, otabâ bi' Allah Ta'ala èberri' orèng sè makènga'. Ketika kita adusa, tapè ya Allah, lo' lenggar sadar, nèka bhâjâng masalah merdem. Patot lambâ' kaè sè tegghu', sè tekkan, sè cekkel bâ'-abâ'. Bhâjâng lèma' bâkto, sè èka beliau-beliau kabbhi, naudzubillah, mon paghi' kita temmo masalah, mon paghi' kita nemmo karèpotan è ajunan Allah, patang tolong, patang tegghu', sampè' dâpa' dâ' sowarghâèpon ajunan Allah. Amin, Allahumma. Palèng akhèr, namong makon untuk kita bersama untuk mèkkèr, arapa panjhennengngan mè' èberri' pangkat enga' ka'dinto, tarètan. Bahkan alhamdulillah panjhennengngan ollè duwâ'. Sabâgiyân nyata, alhamdulillah, pondhuk lo' èbuwâng è bâ'-abâ'ân. Bhâjâng èkollè, pangajiân èkollè, bahkan bâdâ sè morok, bâdâ sè ngajhi, bhâghus, tapè dhunnya èkollè, alhamdulillah. Coba tanyakan kepada diri kita sendiri, sakalèyan aghi', anapa sampèyan mè' ka'dinto? Èngghi, anapa sampèyan mè' andi' pangkat è ka'dinto? Ngartè? Anapa sampèyan mè' dâlâ èpamolja bi' ajunan Rasulullah lèbât hadis-hadis ghellâ'? Sèttong jâwâbbhâ. Nèka sè nyambung. Sè andi' dhâmpar è ka'dinto dhâmpar. Èngghi, ya. Ta' kèng polana beliau bân ru-ghuru sè la, ta' kèng polana para ghuruna panjhennengngan sampèyan sambung ka Allah. Ta' kèng polana ghuru sè ngèlomè. Mèla dhi ulama, "Laulal wasitatu ladzahabatil mausul." Mon cè' sakèng adâ' wasito ka Allah, èlang bhârâng sè èwasito, lo' dâpa' ka Allah Ta'ala. Al-fadlu kullul fadli. Abâli dâ' para ru-ghuru kaulâ bân ajunan. Memang sapantessa bânnè namong sakadâr ènta' è roma sataon sakalèyan. Memang sapantessa bânnè namong ghâlânon sajuta 2 juta, pakalowar obângnga sampèyan saomor odi'. Lo' kaporop bi' napa? Lo' kaporop bi' dhâdhâbuna ghuru sakalèman. Nèka mojhân. Panjhennengngan molja lèbât napa, Pak? Lèbât napa, Kak-kakak sadhâjâ? Lèbât mudhafah. Kita bersama mudhaf ilaih. Oh, mudhaf ilaih ghuru. Ta' kèng polana molja sabâb ka'dinto kaulâ bân ajunan. Coba pegghâ', pon lajjhâghi aghuru dâ' para ulama pastè arabâin. Lo' dâpa' dâ' pangkat mutahabbuna fillah. Bahkan lo' kèra ngèdhing mutahabbuna fillah kita bersama. Semoga sadhâjâ bhârâng sè èènomè bi' Maki Basyir Fadlillah sareng ru-ghuru sè laèn dhâddhi èlmo sè amanfaat. Amin ya rabbal alamin. Pangarep molja dâ' ajunan Allah, Pangèran, jhâ' kèng è dhunnya ya Allah rèng-bhâreng, tapè ghi' è mahsyar, ètètè sampè' dâ' sowarghâ, bi' ghuru, bi' na' poto. Amin. Allahumma. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, sala lopot nyo'on sapora sabâtessa. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.